erio togendere kwimanya mankiri tagane Evelyn Osero sangana nche goika omwerio tokoya chaka korwase county ya Kisii awase amateyemo korwe kenyoro kya Nyamuya eyo gotoka ase ward ya Nyacheki ya sabiro bokonyi bwokomwenia oyo mwabo korengana ne amateyo nyagosiraniga beirega kurwara segeka yento kyabeirire barabwo komwetanania ase Chinyagetari au oikera ogo kwaye askeri abatebire goika bono ebili ya Nyagetari nigo yakinire goika emilioni yemonukta isano na isato na goika bono nigo basangirire kibesa ekyo kire enusu emilioni yento batebire muna nigo bagwetera chinga kichingo ngumurikeito Josephat Amisi na ikiranase amateyo na gutwarganira robotyo rwa senchira yoboime Magega John Nyakundi kurwara uburiri bwa kansa na bwigwetana ni Chinyagetari AIMS ya Kenya niganyara ko baga usiri bugima bwaye umutinyo yo munyara ko bagweta ase Nyagetari ya Coptic yegotoka me county ya Nairobi nonye nabo abasane amone ya matayaye niwe yababerere gatiro eliyo kolige kibesa ekyo kiganiriye elinde mubero yo nyara ko bakurwa ase ngendo iyo ya Coptic muri minto orarwarire amatuka amange twetire Chinyagetari chinyinge twaetananire twarosira mwali otumukire Chinyagetari twaetire una mamarusi twaetire Nyagetari ku Nairobi West pako kire usirera Coptic Hospital Nairobi ase pirie nene mono yarenge chi milioni 2.3 umwana uyu minto berire uruwari amatuka mange nanu mna ruwari amatuka mange familia yiga ise na mama mwa bakwete mbayo abana bamwe abarororo bari kwinyara abayi twatemire goita asabasani asegwapi nono mwemisi otemire kutubwatesia nduraikira kendi yonsi nonye nabo abairi amona basani abaringe asenga ya John nigo batemire kinjira cyonsi elyo koliki kibese kiganeirie kurende gwikira boniga nigo basinyure gukikirania elinde banyale ko bakwegwa omuberobo na kuyoleta banyale ko bakoyotindeka mubere abagenda ko baramojeri ebiri ya Nyagetari yoka tutigareti 1.5 million nere konyo tubwata se familia konyo nero kotukonya omwebyo siriro tutire bayuri ndubwati ni source turanyare kuruserie ebiri ya Nyagetari tuchoko mwaninga kitwasabire twaetananire abamate betiganire urwarire twatigaire bosomo cy'umugima kende ngeyo kibasa cyari gigu paka twatigire kende mocinonyo kutatigite kendoro mobwai John obwo gotoka asenga yani ko boigwanya to ko konigwa kurende bese sinjana to ko bakigwisana kurende wikira boniga niko bagenda to ko bakubanga omochango bogo sangire kibese cyo kurende bono nsiranyara ko bakigwisana abantu baminto sebali bwato moyo bugwanja motokanya gwetera a bill number yere 8048587 account name Orige John Nyakundi M-Pesa number 0721352377 eko koletera lita Alice Nyakundi bono nigo ogosaba okonene goguchira ase bali baraba Samaria baya naboigo bwatomo bwokonya banyara ko bagwesokia babwatesie enka ya John elinde banyara ko bakurusia omubero bokorwa ase county ya Nairobi nagoikaga igachinsa muchagusi elinde banyara ko bakoyoenia ase nchiro boikerano omojumbo ito obobasi obiri tumwanjete ane ndo amayete chikura yato bwatesi obakongwa bana banane Simba Arati mugavana honorable Simba Arati and even His Excellency the President of the Republic of Kenya omuemsio ito onkoba omubungo ito Innocent Obiri omumelebu to Excellency Arati ekina kitoko sabayoka tumna toko sigete iga tokonye iga igomubero Nairobi oche iga kuripatiri kataseni Kendizi TV kuresa location ya Kera yego toka ime wodi ya Nyacheki constituency ya Bobasi ime county